الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. АллахӀа боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. АллахӀана а, Цуьнан элчанна а зе деш болчарна, لعنهم الله, АллахӀа царна неӀалт аьлла хьуна, في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а, وأعد لهم عذابا مهينا, сийсаз хин долу Ӏазап кечдина хьуна ша царна, боху АллахӀа. Кхечу аятехь боху: والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. АллахӀан элчанна зе деш болчарна, цуьнан новкъарло еш болчарна, لهم عذاب أليم, лазаме хин долу Ӏазап хир ма ду царна. ХӀара АллахӀера чӀагӀо ю вай пайхамар Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀекхийдаш болчу нахана, цуьнан новкъарло еш, цуьнан зе деш болчу нахана, АллахӀа ша царна дуьненахь а, эхартахь а неӀалт ма аьлла, къематдийнахь ша сийсаз хин долу, лазаме хин долу Ӏазапе бухкур ма бу уьш аьлла, АллахӀера чӀагӀо ю, АллахӀ санна шен чӀагӀо кхочушъеш цхьа а хила йиш йолуш вац-кх. Пайхамар сий тӀекхийдаш болчу нахана хӀара чӀагӀо дӀакхочург хилар тӀехь вай цу тӀехь шек дац. Иза массо а замангахь кхаьчна ю, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучуваьллачхьана дуьйна вай заманга кхаччалц историга хьаьжча, пайхамар сий тӀекхевдина волу, пайхамар зе дина волу цхьаъ висина вац АллахӀа цуьнан дуьнен чохь бекхам ца беш, эхартахь болу бекхам кхин а боккха а хир бу цуьнан. Иза дукха дика историга хьаьжча гуш ду, цхьадерг кхуза вай замангахь вайна ваьшна гина а ду-кх. ТӀаккха керста наха вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучуваьллачхьана дуьйна тахана дийне кхаччалца массо а замангахь керста наха даимана шайн даг чохь йолуш йолу вай пайхамарца, бусулба динца шайн йолуш йолу хьагӀ, боьхалла, шайн цабезам, шайн мостагӀалла цхьацца агӀонашкахула цара гучудоккху иза, пайхамарна тӀекхийда гӀерта уьш, бусулба динна тӀекхийда гӀерта уьш, пайхамарна шайга далучу агӀора цхьацца зенаш дан гӀерта уьш. Делахь царна ца хаьа шаьш зе шайна бен деш доций. ТӀаккха кху замангахь вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀекхийдарх гӀарадаьлларг ду-кх, дуьжуьйтуш доцуш, юха-юха калла а дохуш, вай пайхамарна тӀекхийдаш цара лелош дерг, суьрташ дохкуш, юха кинош йохуш долу боьха шайн мостагӀалла ду-кх. ТӀаккха дӀадаханчу шарахь вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь волуш кино яьккхина цара, юьхь ца гойтуш, дегӀ гойтуш яьккхина ю иза, и яккха 2011 годехь дуьйна яккха йолийна ю иза, 2014 годехь чекхъяьлла церан иза. ТӀаккха дӀадаханчу шарахь арахь эцна цара кино, яьккхинарг Иран ю, кино кечйинарг Мажид Мажиди олуш, иранец ву, шиит а ву. ТӀаккха масех пачхьалкхехь жим-жим цхьаццанхьа гойтуш хьайохьуш дӀаяржош ю цара и кино, тӀаккха Данехь гайтина цара, Норвегехь гайтина цара, Швецехь гайтина цара, Иранехь гайтина, иштта кхин цхьа масех пачхьалкхехь гайтина. ХӀинца Татарстанехь оьрсийн маттий яьккхина, Россехь гайта кечйина ю-кх иза. ХӀокху баттахь 18-гӀа числохь Россехь гойтур йолуш ю иза, цхьа масех де хьалха закрытый показ хилла цуьнан, яьккхина волу, и кечйина волу, и Мажид Мажиди олуш верг ша цига ван вогӀуш. ТӀаккха вайна довза дезаш дерг бусулба динехь иштта долчу хӀуманан хьукм хӀун ду бохуш дерг ду вайна довза дезаш. Цхьана агӀор аьлча, хӀара санна долу хӀума хетта а ца дезаш, цхьаммо дийца а ца оьшуш, массо а бусулба стагана девзаш хила дезаш дара. Делахь цу керста наха жим-жим беш болу церан бех, схьабохуш болу балхо, адамийн хьекъалш, адамийн кхетамаш талхийна хиларна, нехан хеттарш кхоллало-кх хӀара кхунах хьажа мигир дуй бохуш долу. Ма-дарра дийцича, кхолладала дезаш дацара иза. ТӀаккха вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь гойтуш, цуьнан юьхь гойтуш яцахь а, цуьнан дегӀ гойтуш яьккхина йолу кино, иштта йолу кино яккхар а, цуьнга хьажар а, и кино елахь, мультфильм елахь, мультфильм хӀинца яьккхина яцахь а, цу тӀе а кхочур бу уьш. ТӀаккха иштта йолу вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь волуш, цуьнан юьхь ца гайтахь а, я дегӀ гойтуш дацахь а, иштта йолу кино яккхар а, цуьнга хьажар а цхьана а Ӏелам стаге къовсам боцуш, массо а Ӏелам стаге барт хилла кху замангахь хьарам ду-кх иза. Бес-бесара тобанаш, бес-бесара Ӏакъидаташ йолуш болу массо а Ӏелам нах кху дуьнен тӀера схьалаьцча, хӀокху латта букъа тӀехь цхьа Ӏелам стаг вац и хӀума магийна. Массо а Ӏелам стаг цхьа барт хилла хьарам дина хӀума ду иза. Хьарам бохуш долу хӀума хьарам дерг ахь дича, хьо Ӏазапе хьакъ хуьлуш, Дала хьох цхьа къинхетам бина, Дала хьуна гечдина, хьо кӀелхьара ца ваккхахь, хьо Ӏазапе хьакъ хуьлуш, хьо жоьжахате хьакъ хуьлуш долу хӀума ду хьарам долуш долу хӀума. И ду хӀокху кинош яхарий, хӀокху киношка хьежарий хьукм. ТӀаккха хӀара кинош яхар, кхаьрга хьежар, вай Ӏумар-Хаттабах лаьцна йолу кино, Юсуп-пайхамарах лаьцна йолу кино, церах дерг дуьйцучу хенахь ма-дийццара, церах лаьцна яхар а дара иза хьарам. Церан сий тӀе кхийдар, церах кхардар дара иза. Вай пайхамаран сий тӀе кхийдар даьлча, вай пайхамарах кхардар даьлча, иза кхин а доккха ду, хӀунда аьлча АллахӀа кху латта букъа тӀе, латта букъа тӀе хьо стигланашкахь, латта тӀехь цхьа а хӀума кхоьллина дац вай пайхамарел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деза а долуш. АллахӀа ша мел кхоьллина долчу хӀуманна юкъахь, малайкашна юкъахь, адамашна юкъахь, массо а элчанашна, пайхамаршна юкъахь, массарна хьалха АллахӀа вазвинарг ву вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха оццул деза АллахӀа кхоьллина долчу хӀуманна тӀе кхийдар, иза мел долчу хӀуманал а доккха хуьлуш ду. Цуьнан сий тӀе кхийдар. Цундела Дала вай пайхамарна тӀе кхевдинчунна бекхам ца беш, историяхь цхьанна а меттехь витина а вац. Вай пайхамаран сий тӀе кхевдинарг, вай пайхамарах кхаьрдинчунна бекхам дуьнен чохь беш бу, эхартахь кхин а боккха бекхам хир бу цуьнан. АллахӀа вай пайхамар ша дукха веза ларарна, цуьнан сий дукха тӀехдарна, кхиболчу пайхамаршел а, кхиболчу элчанашел а лакхара ша вай пайхамаран меттиг ларарна, АллахӀа вай пайхамарх тардала пурба ца делла-кх иблисана. Иблисана Дала ницкъ белла-кх муьлхха а хӀуманна куьце дала. Асхьаб хуьлийла иза, я кхин волу пайхамар хуьлийла иза, башхалла яц, муьлхха а адамийн суьрте, я муьлхха а хӀуманна куьце дала Дала пурба делла иблисана. Амма вай пайхамар куьце дала Дала пурба ца делла цуьнан. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الشيطان لا يتمثل بي». ШайтӀа соьх тар ца ло шуна аьлла. Хьуна гӀенах пайхамар гича, масала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шен куьцехь ша ма варра, и сиратехь ма виццара, шен куьцехь хьуна и гинехь, хьуна гинарг бакъ волу пайхамар лоруш ву. Цуьнан куьцехь иблис да йиш йолуш дац. И ву ша бохуш, кхечу куьце даьлла да йиш йолуш ду, делахь куьцаш вай пайхамарийн ма-хиллара куьцехь а долуш, иблис да йиш йолуш дац. Вай пайхамар сиратехь ма виццара гӀенах хьуна и гинехь, хьуна бакъ волу пайхамар ву гинарг. Оццул Дала сий дар, Дала цуьнан сий лакхара ларарна дара иза. Дала пурба ца деллера оццул ша ницкъ белла долуш долу иблисана, кхидолчу муьлхха а хӀуманна куьце дала ша ницкъ белла долчу иблисана Дала пурба ца деллера вай пайхамар куьце дала. ХӀунда ца деллера? Вай пайхамаран сий лардина, вай пайхамаран сий дукха лакхара лаьрна, вай пайхамаран меттиг дукха лакхара хиларна. Делахь АллахӀа оццул лакхара меттиг белла, оццул лакхара сий дина волуш вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀекхийча, хӀара боьха нах, хӀара керста нах, хӀара шиӀиташ бу-кх. Делахь тамашийна долу хӀума цу пайхамаран сий деш болу, цу пайхамарх теша а тешаш болу, и пайхамар вазвеш болу бусулба нах бу-кх тахана хӀокху кепара йолуш йолу кинога хьажа мигир дуй бохуш хаттар коьрта чу а дохуш Ӏаш. И санна долу хаттар а муха дийр ду? Иштта долу хаттар дан мега аьлла хила дезаш ма ду хьан цул хьалха долуш долу хаттар. Массо а бусулба стагана хаа дезаш ма ду, массо а бусулба стагана Ӏилма далахь, дацахь, бусулба стагана коьрта чохь, цуьнан даг чохь ма ду пайхамар вазван везаш хилар, пайхамар сий дан дезаш хилар, пайхамар лакхара лара везаш хилар. ХӀокху наха, хӀокху боьха наха, хӀокху керста наха, хӀокху шиӀитех йолу кинош пайхамар сий тӀекхийча, пайхамар сий дайар и дуй, хьекъалца а тӀекхиа мегар долуш долу хӀума ма ду иза. Ӏилма оьшуш хӀума ма дац иза. Ӏилма далахь, дацахь, массо а бусулба стагана хаа декхар долуш долу хӀума ду, пайхамар чохь гойтуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яьккхина йолу кинога хьажа мегар дуй, даций хаттар а ма дац цигахь. Цуьнга хьажар хьарам хилар тӀехь, яккхар хьарам хилар тӀехь, и хӀумаш лелош берш муьлш бу хьаьжча а кхачам ма бу, керста нахий, шиӀиташий бен яьккхина ма яц уьш церах цхьа а кино. И мел йогӀуш йолу и кинош, пайхамаршах лаьцна мел йогӀуш йолу кинош яьккхинарш шаберш я керста наха яьхна ю, я шиӀиташа яьхна ю. И диканна яьккхина яций, и бусулба нах талхо, бусулба нехан кхетам талхо яьккхина ю, тӀаккха хаа мегаш ма дуй. Делахь хӀокху кепара хаттар хьайн кхоллуш далахь, хьуна хаа деза, хьайн дагах питана кхеттий хаа деза хьуна хӀокху кепара хаттар а хьайн кхолладеллехь. Суна ца хаьа, иштта хаттар хӀун Ӏалашонца деш ду. Нагахь вай пайхамарх лаьцна йолу кинога хьажа мегар ду аьлла хьайна цхьамма жоп делча, цуьнга хьажа дог-ойла а йолуш ахь хоьттуш далахь, ахь хьайна дукха сиха хьайна дог лаха дезаш ду хьуна хьайна кийра дилла. Хьан дог билггал телхина, хьан кхетам телхина хилар билгало ю хьуна иза, хьо цуьнга хьажа ойла йолуш валахь. Хаза нехан санна хьан дагах питана хьаьрчина хилар билгало ю хьуна иза, дукха сиха АллахӀе верза а вирзина, тоба а дина, питанашах хьо гена волуш ца хилахь, хьан дагах шорта питанаш кхеттий, хьан дага тӀе Ӏаьржа точканаш кхеттий билгало ю хьуна иза. Нагахь и цхьамма мега аьлча, цуьнга хьажа хьо реза волуш валахь, хьан дагах шорта питанаш хьаьрчина хьуна. Цу питанех сиха дӀа ца цӀанлохь, тоба а дина, юха цу питанех кхидӀа гена а волуш, кхидӀа тӀедогӀуш долу керла питанашах гена а волуш, ахь хьайн дог лар ца дахь, хьан дог чӀогӀа талхар герга дахана ду хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма боху: «تعرض الفتن على القلوب عرض الحصير عودا عودا». Хьасир олуш Ӏарбойн лаьтташ цхьа куза метта цхьа хӀума хуьлу. кхаллера керчаш санна цхьа кегий дечигаш вовшийн тӀе чуьччу хуьттуш, улле тӀе а йогӀуьйтуш еш хилла йолу керчаш санна иштта, цхьа тӀийригаш санна ала мегар долуш цхьа хӀумашха, и лаьтташ куза санна хӀума йоккху цара. И тӀийригаш санна йолу и хӀумаш цхьацца тӀеюьллуш ю-кх цуьнан и хьасир ечу хенахь. Пайхамар цуьнца масал далийна, оцу кеппара и цхьацца тӀейилларх кеппара питана хьан дагана тӀе цхьацца кхоьхьуш, хьан питана тӀекхоьхьур ду хьан дагана тӀе боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисашкахь дуккха хӀума дийцара, тӀаьхьара заманчохь и питанаш дукха хир ду боху. فأي قلب أشربها, и питана тӀелаьцна долу дог а, и схьа гучудаьлла долу питана ахь тӀелацахь, Ӏумар-Хаттаб кино юкъайолу питана ду хӀара. Хьо цуьнга хьажа а хьожий питана тӀелеций ахь. Юсуп-пайхамар лаьцна кино юкъайолу кхин керла питана гучудели. Хьо цуьнга хьажа а хьожий тӀелеций ахь, даг тӀелеций ахь, цхьацца питана тӀелоцуш ду ахь. И тӀелаьцча хуьлуш дерг хӀун ду? نكتت فيه نكتة سوداء. Ӏаьржа точка кхеташ боху хӀоразза а, и керла питана тӀе мосазза лоцу, хӀоразза а хьан даг тӀе Ӏаьржа точка кхеташ боху, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأي قلب أنكرها, и тӀедогӀуш долу питанах инкарло йинарг, и шех гена даьккхинарг, цуьнах ларвелларг, Ӏумар-Хаттаб кино юкъайолу питана ду хӀара, ца хьожу ша олий, цуьнах юхакхета, шен даг чохь болу асхьабашийн меттиг ларбийр бу ша олий, Юсуп-пайхамар кино юкъайолу, ца хьожу хӀара, питанах ларло хӀара, питана ду хӀара олий, пайхамаршах болу шен даг чуьра ларам ларбийр бу ша олий, церан лакхара меттиг ларйийр ю ша, церан сий тӀе кхийдар вац ша олий, ца хьожу, юхакхета. Иштта и питанашах цо хӀоразза а питана юхатухуш, цу питанна юха и ца оьшуш, цу питанах и хьакха ца луш, и юха мел кхета а хӀун хуьлу? نكتت فيه نكتة بيضاء, кӀай точка кхета цунна хӀоразза а даг тӀе. И цо хӀора питана юха мосазза туха, кӀай точка кхета цунна даг тӀе. ТӀаккха хӀун хуьлу? حتى يصير القلب أبيض مثل الصفا, тӀаккха дог я шурула кӀай хуьлий дӀахӀутту хьуна боху, хӀара питанашах ларвеллачун дог шурула кӀай хуьлий дӀахӀутту, тӀаккха цу дагана хуьлуш дерг хӀун ду? لا تضره فتنة, цул тӀаьхьа цунна цхьа а питанано цунна зе ца до хьуна и санна волчун. И тӀе деана долу питанах юхатухуш, цунах ларвелларг, цу питанан тӀе шен дегӀ ца кховдийнарг, шен дог цунах ца кховдийнарг, цуьнан цул тӀаьхьа питанано зе дийр дац хьуна оцу кепара шен дог лардинчун. ما دامت السماوات والأرض, стигланаш, лаьттанаш лаьтташ мел ду, цуьнан зе хир дац хьуна цул тӀаьхьа питанах, боху пайхамар. والآخر أسود مربدا, амма важа дог боху, и хӀора, и питана юкъадаьлла долу питане хьажа а хьожуш, и шен дагана къобал а деш, и Ӏаьржа точканаш беттабелла болу дагана хуьлуш дерг хӀун ду? КӀарула Ӏаьржалой дӀахӀутту хьуна иза боху, и цхьацца точка тӀекхетий. كالكوز مجخيا, агӀо дерзийна долу таг санна хуьлу хьуна цуьнан дог цул тӀаьхьа, боху пайхамар, масал далийна цуьнан. АгӀо дерзийна долу таган чохь хӀума латта а ца лаьтта, я ахь чу йоьттинарг а чу хьа а ца соцу. Оцу кепара хуьлу и Ӏаьржа точканаш тӀедеттаделла долчу дагана, и питанаш къобалдина волчу дагана, оцу кепара дог дӀахӀутту цуьнан дерг боху. ТӀаккха цуьнан хьал муха хуьлу? لا يعرف معروفا, дика дерг дика а ца го цуьнан, ولا ينكر منكرا, я вон дерг вон а ца го цуьнан. Оцу кепара дӀахӀутту цуьнан дог. Вай цхьаболчу нехан долу хьал а, тахана тӀеӀоттаделла долу хьал а хӀокху хьадисо ма-дийццара ду-кх. Вай пайхамарах лаьцна яьккхина йолу кинога хьажа мегар дуй бохуш хаттарш деш берш муьлш бу хьажа хьо, Ӏумар-Хаттаби, Юсуп-пайхамари, кхиболу пайхамарши, цу киношка хьежа болу нах бу хьуна, 99% цу киношка хьежа болу нах бу хьуна, вай пайхамарах лаьцна яьккхина йолу кинога хьажа мегар дуй бохуш, шеко кхоллаелла и хаттарш деш берш. Амма оцу киношка хьежа боцуш болчарна, Ӏилма долуш боццушехь, кхетам бу цаьргахь, вай пайхамарах лаьцна йолу кинога хьажа мегар даций, и лартӀехь хӀума даций, царна кхеташ ду иза. ХӀун ду, хӀинца и хьал а хьадисе царна дуста, тӀаккха хьайн дог муьлхачу юкъахь ду карор ду хьуна. ТӀе деана долу питана тӀеэцна болу хӀара нах, Ӏумар-Хаттаб кинога хьожуш, Юсуп-пайхамаре хьожуш, кхиболу пайхамаре хьожуш, хӀара питанаш тӀеэцна болу нахана дагнаш тӀе Ӏаьржа точкаш кхеташ бара хӀоразза а, пайхамар тӀаккха хӀун бахара? Дика дерг дика а гур дац царна, я вон дерг вон гур дац царна бахара. Цуьнан къаьсташ дац и дика ду, вон ду, цуьнан хаттар кхоллало хӀара мегаш дуй те аьлла. Иза а церах уггар хьал вонехь долуш волчун кхоллуш ду. Амма цу питанашах шен дог лардинчунна даг тӀе кӀай точканаш кхета бахара пайхамар, цул тӀаьхьа لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض, стигланаш, латтанаш лаьтташ мел ду, цул тӀаьхьа тӀедеана долу питанано цуьнан зе дийр дац хьуна бахара. Ӏумар-Хаттаб, Юсуп-пайхамар, кхиболу пайхамарши киношка хьежа боцучарна, Ӏилма долуш боццушехь а, церан хаттар а ца кхолладелла, тахана вай пайхамарах лаьцна йолу кинога хьажа мегар дуй аьлла. Царна кхеташ ду-кх и мегар даций, и лартӀехь хӀума даций, и пайхамарх кхардар дуй, пайхамар сий дайар и дуй, кхеташ ду-кх иза. Цундела хӀокху хьадисе царна хьайн дог дуста, хьайн дог муьлхачу хьоле кхаьчча хьажа. Нагахь Ӏаьржаделлачу хьоле хьайн дог кхаьчдалахь, ахь дукха сиха АллахӀе тоба а дина цу питанашах, кхин керла тӀедогӀур долчарах хьо ларлуш ца хилахь, чӀогӀа кхераме хьал ду хьан дерг. И дог Ӏаьржаделла даьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Дала хьох цхьа къинхетам ца бахь, хьо цу юкъара валалур вац. Хьуна вон дерг вон ду ца хууш, дика дерг дика ду ца хууш, тӀедеана долу питана юкъайогӀу дӀагӀур ву хьо, мел доккха питана и далахь. ХӀокху боьха керста нахе шиӀиташа и кинош яхар ма вай пайхамар сий тӀе уьш кхийдар, цунах уьш кхардар, кхиболу пайхамарш тӀе уьш кхийдар, и-м цецвала хӀума дацара, цара шайн хьакъ дерг дара лелош дерг. Делахь бусулба нах кхета ма беза цу хӀуманах. ХӀара пайхамар сий тӀе кхийдар дуй, пайхамарх кхардар хӀара дуй, бусулба нахана хаа ма деза хӀара. Уьш йогӀуш берш муьлш бу хьаьжчхьана кхачам ма бу цу тӀехь. Оццул АллахӀ вазвина волуш волу вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар ма-аллара: «Ана саййиду валади Адам», аьлла пайхамар хьадисехь. Адам тӀаьхьенан эла верг ву ша аьлла. Оццул АллахӀ лакхара меттиг белла волуш волу вай пайхамар ву аьлла, кино чу хьадале дӀахӀоттош долу хӀара бер, хӀара цхьа къутӀа хир долуш ма ду хӀара. КъутӀа муха хир дац и шиӀиташа марехь егга а цхьаьна временно кхечо дола яккха а мегаш. Цхьана сахьтан, шина сахьтан зудчун цхьа а велли воцуш, и кхечо дола яккха а мегаш. Лелаш нах ма бу уьш. Церан къутӀа дерг доцург къаьстира ма дац, къасталур ма дац. ХӀокху кепара йолу хӀора боьха хӀумаш хьаялайо дӀахӀиттош ю-кх, хӀора пайхамар ву аьлла хьагойтуш ву кино чохь. Цу кинога хьажа и мегаш хилчи а, кху дуьнен чохь массо а Ӏелам стаг и магийчи а, дагаван муха вуьйтур ву цу кинога хьажа? ХӀара кино яьккхина волу хӀокху Мажид Мажиди бохуш волу хӀокху боьха шиӀито боху, бусулба дин хаза гайта Европан, Европо бехдеш ду хӀара бусулба дин, царна хӀара дин хаза дуй хаийта, хаза гайта, дика масал царна гайта яьккхина ю ша хӀара, цу Ӏалашонца яьккхина ю ша хӀара кино боху. Ойла еш, оццу кепара боьха ямарта къамел муха дийр ду? ХӀокхо ша Европо бусулба дин бехдеш ду, цара бех ма-дарра дац, хӀара хаза ду аьлла гайта яьккхина ю ша боху. ХӀокхо иштта яьккхина йолу кино дуьххьара мичахь гайтина ю хаьий шуна? ХӀокхо боьха ю бохуш йолу, бусулба дин бехдеш ю бохуш йолу Европо гайтина хӀокхо яьккхина йолу кино, ойла еш цу хӀуманна. ХӀокхо Ӏиттарш еш йолу Европехь гайтина-кх и дуьххьара. Данехь, Норвегехь, Швецехь, цу пачхьалкхашкахь гайтина-кх хӀара кино дуьххьара. Къаьсттина хӀорш бу уггар чӀогӀа вай пайхамарх кхаьрдаш, вай пайхамарх лаьцна боьха кинош йохуш, боьха суьрташ дохкуш берш. Уггар хьалха Дани, тӀаккха Норвеги. Шаьш оццул кхаьрдаш долу, дуьнен тӀехь оццул йоккха гӀовгӀа а оьккхуьйтуш, бусулба нах митингаш еш арабохуш, йоккха гӀовгӀа а оьккхуьйтуш, оцу кепара чӀогӀа шаьш кхаьрдаш волу пайхамарх лаьцна кино, цуьнан дика агӀо цу чохь гойтуш хилча, цунах кхардар и ца хилча, и дика хӀума и хиллехь, бусулба динан а, пайхамарна а пайде хӀума и хиллехьара, хьан а гайтичи, цара шайн пачхьалкхехь гойтуьйтур яра аьлла хетий шуна? Дукха чӀогӀа вазвина и кино яьккхинарг тӀе а лоцуш, кино а дукха чӀогӀа язйина тӀе а лаьцна, дӀагайтина-кх Норвегехь а, Данехь а. А хӀокху боьха стаго боху шен ямарта къамелаца бусулба нах Ӏехаво, хӀокху боьха стаго Европо бусулба дин бехдеш, бусулба динан боьха гайтина долу сурт, царна и иштта даций гойтуш ву ша, цуьнан яьккхина ю ша иза боху. Мел ямарта къамел хила деза и тӀаккха? Бусулба нах Ӏовдалуш балахь, шайн ма-хуьллу Ӏехо гӀерташ бу-кх. Кхин хӀумма ца хилча, кхин деха ца дийцча, керста стаго, Делах ца тешаш, пайхамарх ца тешаш волу стаго хьайн пайхамарх лаьцна кино я хьайн бусулба динах лаьцна кино яккхича, хьуна хӀунда ца хаьа и лартӀехь хӀума даций? Дика агӀо цара хьуна цу чохь гойтур яций хӀунда ца хаьа хьуна? ТӀехула хьагуш дика агӀо ялахь, цу чохь хьан дог талхо хьуна юкъадаьхкина лартӀехь доцу хӀумаш хир дуй хӀунда ца хаьа хьуна? Ӏилма оьшу хӀумаш ма дац хӀокху хӀумашах кхета. Пайхамар къобал ца веш волу, пайхамар цхьа а хьадис къобал ца деш болу, пайхамар хӀусамнанош тӀехь боьха харцо кхуллуш болу асхьабаш неӀалт кхайкхош болу, Жабраил-малик галдаьлла дахана Мухьаммадан тӀе, Ӏелан тӀе даха дезаш ду бохуш болу, шиӀиташа хьайн пайхамарх лаьцна кино яьккхина хилча, хӀунда ца хаьа хьуна и лартӀехь хӀума даций? Хьайгахь Ӏилма ца хиларна лартӀехь доцург цу юкъара хьуна къасто ца хаахь а, цу юкъахь лартӀехь доцу хӀума хир дуй хӀунда ца хаьа хьуна, оцу кепара болу наха и яьккхина хилча? Пайхамар къобал ца веш болу, пайхамар цхьа а хьадис къобал ца деш болчу наха хьайн пайхамарх лаьцна кино яьккхина хилча, и лартӀехь хӀума даций хӀунда ца хаьа? ХӀокху хӀуманах кхета Ӏилма дац оьшуш дерг, хӀокху хӀуманах кхета жиммал кхетам бу-кх, жиммал хьекъал ду-кх оьшуш. Пайхамаршах лаьцна яьккхина йолу кинош муьлхха а хьалацахь, ша ерриг я шиӀиташа яьхна ю хьуна, я керста наха яьхна ю хьуна. Нухь-пайхамар керста наха яьккхина ю хьуна, Юсуп-пайхамар шиӀиташа яьккхина ю хьуна, иштта ахь муьлхха а кино хьалацахь а. Иштта дукха хьалхалера Рисалат олуш йолу пайхамарх лаьцна йолу кино, пайхамар чохь гайта а ца гойтуш, Хьамзат гойтуш, Хьамзат вуьш гойтуш йолу кино, суна хетарехь, амма цхьа а цунах хьажаза ваьлла а хир воцуш йолу. И кино яьккхинарг ву-кх шиӀит. Мустафа аль-Ӏаккъад олуш сириец ву, шиӀит ву-кх иза. Цо ша шен къамелехь боху, ша политик агӀор дуьстича, ша шиӀит ву, вуьшта ша лелош болу некъаш суннит ву ша боху. Иштта хӀума хуьлуш дан а дац, шиӀит вуй, ша шен къамелехь гучуволуш ву. Иза а бу Америке гӀулана бина болх. ХӀорш бу-кх хӀара ша долу питанаш вайна юккъехуьйхуш дерш, вай дегнаш, вай кхетамаш талхо, вайна хӀара питанаш схьакхуьйсуш берш, хӀорш бу-кх. Цундела пайхамара чӀогӀа ларло бохуш дийцина вайга хьадисашкахь оцу питанашах, уьш питанаш тӀаьхьара замангахь дукха хир ду шуна бохуш. ХӀинца вай лакхахь далийна хьадисехь а ма-дийццара, цу питанах а вай лар ца лохь а, иза хӀора а даг тӀе кхетча, цо даг тӀе Ӏаьржа точканаш тоьхча, и дог Ӏаьржаделлачул тӀаьхьа тӀаккха вайна къаьстар яц нийсо, харцо. Цундела оцу хьоле довлале дукха чӀогӀа лардала деза цу питанах, дукха чӀогӀа гена довла деза. Башхаллех чохь асхьабаш гойтуш хуьлийла, я пайхамар дегӀ бен ца гойтуш хуьлийла, и кинош шайн ерриге цхьатерра хьарам ю, хьуна питана, хьан кхетам, дог талхо, керста нах шиъ, хьуна тӀехь беш болх бу, цу балхах хьо лар ца лахь, дукха декъазалли чу воьдуш ву. ТӀаккха цунах хӀара хӀумаш леладаре Ӏалашо хӀун ю аьлча, Ӏалашо я яц АллахӀ динах, АллахӀах, цуьнан пайхамарах кхардаре бен, сийсаздар бен, АллахӀ дин дохадар бен кхин Ӏалашо яц. Жим-жимма а шайн болх беш цу тӀе дига лелош хӀумаш ду. Нехан даг чуьра АллахӀан белхаш сийсаз беш, нехан дегнаш чуьра и АллахӀан белхаш охьаэгош, церан сий дойуш, церах кхаьрдаш лелош хӀумаш ду. И жим-жим и болх бича а, нехан дегнаш тӀе цхьацца питана тухуш хӀаллакдо цара нехан дегнаш, шаьш шайн дегнаш хӀаллакьхуьлуш дуй цу нахана хаа ца долуьйтуш. ТӀаккха дуьххьара кхуьнан йолуш йолу Ӏалашо вай пайхамарах лаьцна, АллахӀах лаьцна кино яккхар, церах сурт диллар, и ю-кх Ӏалашо. Яц хаза куьцехь пайхамар сурт диллар я АллахӀан сурт диллар. Боьха куьцехь, кхаьрдаш куьцехь пайхамаран, АллахӀан сурт диллар. Цу тӀе кхача йолийна Ӏалашо ю, дуьххьара догахь Ӏеламчу нахах кинош яха йолийначхьана, цигара дуьйна схьайогӀуш и оцу Ӏалашонца цу тӀе кхача хьадохьуш долу белхаш ду уьш шадерриш а. Делахь цара дуьххьара долошшехь, дуьххьара цара йоккхучу хенахь пайхамар хӀинца цара яьккхина йолу кино цара яьккхинехьара, йоккха гӀовгӀа хир яра дуьнен тӀехь. А тахана яц цхьа а гӀовгӀа. ХӀунда яц? Жим-жим нахана оцу дегнаш тӀе питанаш тоьхна цара, нахана жим-жим цхьацца кинош йохуш, нехан кхетамаш галбаьхна, цундела тахана пайхамар юьхь ца гойтуш кино яьккхина, кхана пайхамар юьхь а гойтуш кино йоккхур ю. Цу тӀе бахка долийна а ду и, цкъа Ӏеламчу нахах лаьцна йоккху кино, юха пайхамар гойтуш воцуш асхьабашах лаьцна йоккху, чохь асхьабаш болуш, Хьамзат верг, кхин верг, чохь асхьабаш болуш йоккху кино. ТӀаккха бусулба нехан хьал муха хуьлу, бусулба нахана мел Ӏоттало иза хьовса. Бусулба нахана юкъахь жимма гӀовгӀа йолу, дӀатоь, юха вукхара шайн болх дӀабо кхидӀа. Юха йоккхуш ерг пайхамар ялсаманица кхаъ баьккхина болу лакхара болу асхьабаш а ца гойтуш, кхин болу асхьабашах лаьцна йоккху. ТӀаккха юккъера цхьа карикатурина а олий, цхьа сурт дуьллий Европехь. Шайн Ӏалашо мел кхочуш хилла хьовса. ТӀаккха бусулба нахана юкъахь дуьнен тӀехь жиммал гӀовгӀа йолу, митинг еш, кхидеш, шайн балхана мел результат хилла хьожадеш ду хӀара. ТӀаккха шаьш кхин а болх бан безий а хуий, цунах совца а совций, тӀаккха кхидӀа кинош йоху. Закария верг, Муса, Ӏийса верг, уьш болуш. Закария пайхамар чохь волуш, кхин верг чохь волуш кинош, дуьххьара церах лаьцна кинош муха ехира, церан коьртеш а ца гойтуш, корта меттана нур гойтуш ехира. ТӀаккха иза а тӀехдели бусулба нахана. Юха жима хан яьлча, пайхамар ялсаманица кхаъ баьккхина болу халифаш, виъ халифашах болу уггар беза болу асхьабаш гойтуш кино яьккхи, иза а тӀехдели. Юха а догахь Европехь волчу вай проверка йо, цхьа боьха сурт а дуьллий пайхамар лоций, шайн мел результат хилла хьожуш. ТӀаккха а болх жима дӀабахьа безаш а карабой, тӀаккха Юсуп верг, кхин верг пайхамарш гойтуш, церан юьхьаш а гойтуш кинош йоху, иза а тӀехдолу. ТӀаккха хӀинца вай пайхамарна тӀекхаьчна юьхь ца гойтуш кино яьккхина. Юьхь гойтуш ма яц шаьш, шаьш тӀекхийча ма дац царна боху. Шаьш пайхамарна тӀекхийча ма дац, юьхь гойтуш ма дац шаьш боху. Дика хӀума деш ма ду шаьш боху. Шуна дин Ӏамо гӀерташ, шуна сагатдеш ма ду шаьш боху керста наха вайга. Вай пайхамар вайна веза валийта, вай пайхамар вайна вовзийта сагатдеш бу керста нах, шиӀиташ, ойла еш. Пайхамар къобал ца веш болу керста нахий, пайхамар къобал ца веш болу шиӀиташ бу-кх вайна вай пайхамар вовзийта гӀерташ, вайна сагатдеш, вайна вай пайхамар истори Ӏамош бу-кх. Кинош яьхна, хӀун а дина, хӀара вай пайхамарх лаьцна яьккхина йолу кинона 40 миллион доллар дӀадаьлла. Оццул харжа а еш, бусулба нахана сагатдеш бу-кх пайхамар къобал ца веш болу нах, ойла еш оцу хӀуманна. ТӀаккха иштта кхин болу пайхамар Закария верг, кхин верг, церан яхьаш ца гойтуш кинош ехира, цул тӀаьхьа церан яхьаш гойтуш Юсуп пайхамар верг, Ӏийса, Муса, кхин берш, массо а пайхамаршах лаьцна кинош ехи, цаьрга хьоьжуш бу бусулба нах, хаза а хеташ, массо а матте перевод еш, цаьрга хьоьжуш бу, гӀадбахана Ӏаш бу. ХӀинца цара ца яьккхича, бусулба нах шаьш шица кеста эр долуш дара, тхан пайхамарх лаьцна а еза тхуна кино аьлла. Уьш цу хьола тӀе буьгуш, царна гӀо динарш цу киношка хьоьжуш болу нах бу. ТӀаккха цара цундела вай пайхамарх лаьцна хьуна кино яьккхина, иза тахана дуьнен тӀехула жим-жим чекхйоккхуш ю, цуьнан корта ца гойтуш, цунах лаьцна цхьа а вон хӀума доцуш ма ю хӀара аьлла яьккхина ю тахана ерг. ТӀаккха кхунна тӀаьхьа йогӀуш ерг цуьнан корта а гойтуш. Дуьххьара Закария, Юсуп пайхамар корта а ца гойтуш кино яьккхина, цул тӀаьхьа церан корта а гойтуш ма яккхара, хӀинца тӀаьхьа йогӀуш ерг корта а гойтуш йоккхур йолуш ю, юха цул тӀаьхьа АллахӀ гойтуш, АллахӀах лаьцна йоккхур ю. ТӀаккха вай пайхамарх а, АллахӀах а лаьцна боьха суьрташ долуш, боьха агӀор еш йогӀур ю. Оцу тӀе кхача гӀерташ хӀара тӀаьххьарлера гӀулчаш ю церан хӀинца йогӀуш ерш, тӀаьххьарлерчиге хьакхаьчча хӀорш шайн Ӏалашонна тӀе, тӀекхаьчча бевлли хӀорш. Вай тӀекхачий ма-дарра дийча, вай хьабалий уьш ма-дарра дийча хӀокху тӀе. Вай реза а долуш, вай хьежа а хьоьжуш, дисканаш эца а оьцуш, чу охьа а дохкуш, Ӏаш ма ду вай. Вай схьабалийна уьш кху хьола тӀе. ТӀаккха хӀун бехк бу керста волуш волу боьха стаг ву, пайхамарх лаьцна боьха суьрт деш, цуьнан хӀун бехк бу? Делах тешаш, пайхамарх тешаш волу хьо, цхьа хӀун ю ца хууш, цхьа къутӀ хьадалийна хьайна дӀахӀоттийна, пайхамар ву бохуш дӀахӀоттийна кинога хьоьжуш Ӏаш хьо хилча, Пайхамарх, Делах ца тешаш волу вукхо боьха сурт пайхамарх лаьцна диллича, хьо цецхьана волуш ву. Цуьнан хӀун бехк бу? Ахь валийна-кх и цу тӀе, и цуьнан мегар дуй, цуьнан ахь хаийтина-кх. ХӀокху хьалхара йолу киношка хьо ца хьаьжнехьара, хӀорш хьуна мегаш ца хиллехьара, вукхунна шена сурт дилла а мегар даций хуур ма дара, боьха сурт шена дилла мегар даций цунна хуур ма дара, шен меттиг цунна хуур яра. Цул хьалхара дерг дерриге а ахь дина чекхдаьккхина, и боьха сурт диллачхьана волчу тӀе ахь вигина иза. ТӀаккха цо хьуна дӀадиллина сурт, хӀокхуьнга хьажа аьлла. Хьо кхидӀа кхечу агӀор, массо а агӀор цуьнга хьаьжна хӀинца, хӀокху агӀор хьажа аьлла, цо хьуна боьха сурт хьалха дуьллу. И вац бехке, бехке верг хьо ву. Цу къинехь а ву хьо цуьнан царний дакъа лоцуш, цундела. Цундела бу Ӏелам нах хӀара дин схьадохьуш болу, хӀара дин тодеш, нисдеш, кху юкъара доцург юкъара дӀадоккхуш, билгалдеш нахана болу Ӏелам нах оьшуш адаман цундела бу, пайхамар верас а хилла схьабохуш болу. ХӀорш дуьххьара яха йолийначхьана дуьйна билгалдина дара Ӏеламчу наха хӀокхаьрга хьажа мегарг ца хилар, хьарам хилар, хӀара мича тӀегӀур болуш болх бу, мича Ӏалашон болийна болх бу. Цундела чӀогӀа сема хила везаш ву бусалба стаг къаьсттина кху питанийн замангахь. Айхьа вой ца хууш, айхьа хьой хӀаллакво ахь, хьой вина ца Ӏаш, хьайн доьзал хӀаллакво ахь, эцу питанашах лар ца луш, я хьайн доьзал цу питанех лар ца беш. Амма хӀара питанаш вайна юкъа а кхуьйсуш, пайхамарна сий тӀекхийдаш, пайхамарх кхаьрдаш болу оцу нахана бекхам АллахӀ бийр бу, царел хьалхарчарах АллахӀ ма барра. ХӀара кино яьккхина волу Мажид Мажиди бохуш волу боьха шиитан дицделла хир ду, шел хьалхара пайхамарх лаьцна Рисалат олуш йолу и хьалхалера кино яьккхина волуш волу Мустафа ал-Ӏаккъади олуш волу оцу шиитан Дала бекхам муха бира. АллахӀ шен пайхамарна тӀе кхуьйдуьйтуш вац цхьа а, АллахӀ цуьнан бекхам дуьнен чохь воллушехь бу, эхартахь бечул а хьалха. ТӀаккха кху тӀехь дерзор ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.